Just nje ndicela niphe nje, masithi nje i-5 minutes, sayijonga nam apha kum i-5 minutes, ndikhawulezise. Ndoyika abantu abadala, ngoku akufani naxa sisodwa. Sayijonga nje just 5 minutes. Ndicela ukuthi nje apha, ndicela ndithethe nani, kodwa ndithethe nabantu baseTshoveni. Thank you, Jesus. Ezi speaker zivakala iTshoveni yonke and ndimangela ukuba zivakala phaa etheni. Xa uhlapha etheni, ugangwa zizo phaa, kuthetha zona. Haleluya, iyavakala le sound. So ndicela uthetha nabantu baseTshoveni noba basendlini. Ndicela u-announce le nto, bantu. Okokuqala, sicela sibe aware sikhonza uYesu obuyayo. Ya, uYesu wethu uyabuya, zihlobo zam. Glory to Jesus. Ixesha liyatsho uba ikhona into ezakwenzeka. Imithetho karhulumente seyitshintshile ngoku, ichaza uba ikhona into ezakwenzeka. Haleluya. Ibandla ngaselivula amehlo kule chaos yenzekayo, siyazi into yoba ilanga lizawutshona, uYesu uyabuya. Ndazi ke into bendikhe ndabukela enye into namhlanje, and naxa uvumla apha kodumisa tata uNtsabo, kugcwele phaa ngamadoda anikeza abantu iipackage zawo, ngamadoda aqokelela amarhamente for ii-miracles zabo. Kodwa thina apha sishumayela i-miracle because asikhange sifelwe yi-oil emnqamlezweni. Yayazi uba ithethwe eTshoveni le nto ndithethayo. Akhange sifelwe yipackage kamprofethi emnqamlezweni. And number two, amanzi athandazelweyo awazisusi izono, namagazi ebhokhwe awazixoleli izono. Inye indoda endiyaziyo kwirekhodi le-world nesaziwa namhlanje yile generation, kukho indoda eyabheka eGolgotha, yafika eGolgotha, yavuma, yahlazeka, yavula izandla, yabethelelwa ngezikhonkwane. Igama lalo nguYesu, unyana kaThixo ophilayo. Nguye wazalwa yintombi enguMariya, wavuka ekufeni, wathimba intimbo. Athi umbhalayo, athi igama lakhe ngu-Alpha no-Omega, the same God esimkhonzayo namhlanje. Cela siyazi le nto. Zininzi ivangeli ezifikileyo, ininzi into ethethwayo, kodwa abantu baseTshoveni, ndizo-announce ivangeli endiyaziyo yakudala. Ukhe wathi omnye umama, le nto DM yayinamandla, yayimisa imigodi, ilitye kuthiwa lichekekile, kwathuka amabhulu uba kutheni lingawanga, kanti kuthandazwa oomama kwarota, bethandazela amadoda aseRhawutini. Ngoba le nto sithetha ngayo iyaphila, mntasekhaya, iyaphila. Ah. Jongani, mamelani, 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 ndizohlala phantsi ngoku. Mamela, jonga, le nto sithetha ngayo iyayenza imiracle ungakhange uyicinge. Ifika, ndiyayibona le masoyika gqithi iCOVID. Asithanga ngqayi le COVID. ICOVID iyabazi abantu abangathanga ngqayiyo. Ya, iCOVID iyabazi abantu abangayoyikiyo. Omnye umama uthathe nomyeni wakhe, umyeni wakhe bepositive, ehlala kunye ngengubenye, wathetha lo myeni wabepositive, kodwa umama wathestwa negative. Jesus. ICOVID iyabazi abantu abayoyikayo. Jongani, bathandekayo, eli xesha eli makhe sivuke njengezinto, njengabantu ababizwa ngoba ziindlavini, into ezikho no care or don't care. Ngoba ngexesha libanjwayo ibandla, ngexesha livalelwayo, ligcina ku-50, alibalibangwa inani labantu ababanxile eSouth Africa. Ngexesha kuvulelwa ubutywala, bekusaziwa into yoba kuzophalala igazi. Namhlanje we've got 1500 abantu ababhubhe within 2 weeks ngenxa yobutywala, but ibandla lilibele kugodola. Ufuna ibandla abantu abaho don't care, abantu abathi, "We know the agenda of the devil, we know the agenda." Asizukwazi, bathandekayo, uthenga ubuso. Ikhona ikingdom evukayo ngoku. Jongani, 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 jongani phantsi. Tata uCabo, maliphele ixesha lecawa ngoku. Thank you, Jesus. Mayiphele into yam nto athi mna ndikhonze Wisile, mayiphele into athi mna ndikhonze Assemblies, mayiphele into athi ndikhonze Christian Center. Masikhombeni umnqamlezo, ibhayibhile isemnqamlezweni. Oh my Jesus! Impendulo ayikho secaweni. Norhulumente wethu uxakiwe akanampendulo. Jongani, amabandla ethu awanacawa, into amabandla ethu awanampendulo. Into enempendulo yiBhayibhile qha. Asizulunga xa sizama ukwakha istatus zethu. Istatus ziphelelwa lixesha ngoku. Amen of God baphelelwa lixesha ngoku. Oodoctor baphelelwa lixesha ngoku. Ooprofethi baphelelwa lixesha. Ndiyathetha Jesus. Glory to Jesus. The only thing owasewisile makaphakamise umnqamlezo. Owaserhabe makaphakamise umnqamlezo. Owasethethi makathethe nangonjenge ikhophi ivala kaThixo ethwala isusa isono sehlabathi. In closing ntanontsabo, in closing ndoyika nje abantu sekudala begodola. In closing ndicinga enye into eyakhe yenzeka kwenye indawo. Ndiza kule nto yokuphakanyiswa komnqamlezo sizothandaza. Ngoba ndicela uthetha le nto kwenye imeeting. Ndithi jongani bazali bam, ayikho into ezasinceda ngaphambi koba sibuyele emnqamlezweni. Watsho omnye jonga, DM jonga. Asiyazi thina icawa apha. Zange seva ngecawa apha. And asiyifuni icawa apha. Wathi jonga, into esiyaziyo thina zinto zakowethu. Ndathi oh, ndibuhlungu xa uthetha loo nto ngoba le generation awuthetha inyani kuyo. Ngoba abantwana babuya esikolweni belephuza amagwebe emlonyeni beathekwe ngamadimoni. Khangavele phaa kwinto zenu. Sithi jonga, abantwana babuya esikolweni besisatanisti bedibene neetshomi zabo. Kha kuthethwe into phaa kuni. The only thing ekwazi uveza ubunyani bomntana ongalali kowabo lilizwi likaThixo. The only thing ekwazi ukwamba iingcaphu zomntana ojola kuthiwa hayi lilizwi likaThixo qha. Ayikho iyeza longajoli, alikho iyeza longatshayi, alikho iyeza longatshayi, iidrugs zikho, alikho iyeza longathi usona ngabe ungotsotsi. The act of God in the name of Jesus. Ligama likaYesu elimthola umfana engutsotsi. Ligama likaYesu eliyithatha indoda ejele, insizwa liyenza inxiba isuti ibe ngumvangeli. Ligama likaYesu elinobamba amagqirha acalwe ngumthetho. Linobamba amagqirha bezi-intercessors. Sithandaze nolongxowa ebekuthiwa izolo ngamasela, into eziba zijonga imali zintshontshe, kodwa igama likaYesu. Sibale nabengane. Ndithi tata sicela sibuyele emnqamlezweni. uYesu impendulo. uYesu uyasindisa. Now ndicela utsho nje tata ucabona izimele ndi-anawuse etshoveni xa zohlala phantsi uzothandaza. Ndicela ucela abahlali uba uYesu uyasindisa. Izolo ziyangcolisa. uYesu uyasindisa. Izolo ziyangcolelwa. Uba bekuthiwa le nto mandiyiplage apha esitratweni, bezokwenza ii-posters ndiyiplage upali nepali, ndithi uYesu uyasindisa. Izolo ziyaxolelwa. Le nto sithetha ngayo ayifuni nepackage kamprofethi, ayifuni namanzi, ifuna ukholo.